مرحبا بمشتركي سابورانات. Donc نتعدوا لل deuxième partie في ال chapitre الاولاني interaction électrique pour les troisième année. Donc شفنا loi de Coulomb. في الفيديو هذا باش نحكي لكم على ال champ électrique. Bien sûr حاجه جديده، donc ما شفناهاش في العوام اللي قبل، هذيك علاش donc لازمنا نفهموها comme il faut. Alors اول حاجه نبدو بها واللي هي définition. Donc un champ électrique, alors noté E, donc noté E, alors règne dans une région de l'espace si dans cette région un corps électrisé subit une force électrique. Force, bien sûr, اللي شفناها في l'appel donc الأولاني. Alors, une force électrique. Ok. Donc, toute charge électrique placée dans une région limitée de l'espace crée en tout point M de cette région un champ électrique. Ok. Alors, si la charge est fixée, le champ électrique est appelé champ électrostatique. Ok. وقت تبدا charge نتاعنا fixé, donc يتسمى champ électrostatique. Voilà. Donc, alors هذه هي la définition d'un champ électrique. Donc باش نشوفوا vecteur champ électrique. Donc كيفاش la formule, comment déterminer le vecteur champ électrique. Donc احنا قلنا انه عندنا un point M quelconque de l'espace. Alors donc لهنا de l'espace où règne un champ électrique créé par une charge ponctuelle Q placée en un point O. اش معناها؟ معناها عندنا un point M. Donc في ال point هذيك فما un champ électrique. Alors, toute charge ponctuelle Q placée en M subit une force électrique. Ok? Donc, quoi est égal à cette force? F égale K Q fois Q sur OM au carré porté par I. Donc, احنا شنو عندنا هنا؟ عندنا un point M quelconque de l'espace. Donc, de la région de l'espace où règne un champ électrique créé par une charge ponctuelle Q placée en un point O. أنا عندي un point M ici وعندي un point O ici. Donc, في ال point O هذاك عندنا la charge Q، في ال point M عندي petit q. Alors, toute charge ponctuelle Q placée en M subit une force électrique. هكا ولا؟ Alors, نجم نكتبها ال force نتاعنا هذه égale Q fois K Q sur OM au carré porté par I. Ok? Alors, هذايا الكل يتسمى le champ E. E en M. Alors, لهنا F égale à Q fois E en M. Donc, F égale à Q E M. Voilà. Donc, le Q هي la charge, donc لهنا في ال point M. Ou alors EM هو égale à F sur Q. نجم نكتب EM égale à F sur Q. Donc EM égale tout simplement KQ sur OM au carré porté par I. Ok? Alors, il y a une autre charge Q prime placée en M. Alors, cette charge, bien sûr, subit une force F prime telle que F prime égale à Q prime E en M, etc. Voilà, il y a une autre charge Q seconde placée en M, soit les F seconde égale à Q seconde fois E. Voilà. Donc, هذه هي la notion de champ électrique وكيفاش donc la relation entre le champ E et la force. باهي. Donc, باش ناخذ le point O ici, باش ناخذ le point M. Donc, لهنا عندنا petit q, لهنا عندنا grand Q. Donc, هذه هي la distance OM, باش نسميها la distance D. شنو قلنا احنا لهنا بالنسبه لل champ نتاعنا؟ Donc قلنا انه donc F égale Q fois E. Alors E هي هو K Q sur OM au carré. Ok, donc E de M bien sûr égale K Q sur OM au carré. Alors, porté par le vecteur I. Donc, fois I. باهي. Donc, la force F égale à Q fois. Alors, ال signe اللي هنا du Q مهم برشا. إذا كان عندنا ال Q positif. Donc, شنو معناتها لهنا Q positif؟ Q positif, alors F et E sont de même sens. Ok؟ De même, deux vecteurs ضربتهم في constante positive, donc sont de même sens. Bien sûr, إذا كان ال Q négatif et UE sont de sens opposés. U et F, pardon, sont de sens opposés. Alors, نرجع donc لل figure نتاعنا. Donc شعندنا لهنا؟ Donc باش نصور لكم لهنا كيفاش تبدا ال E وال F، donc كيفاش نصوروهم وقت تبدا bien sûr نحنا وال signe de Q. Mais فما حاجه مهمه، المهم لهنا انه ال signe de grand Q مهم في لهنا ال sens du champ électrique. اش معناها؟ اذا كان عندنا، خاطر هنا باش نصور لكم les quatre cas. Alors في الكتاب normalement نصور لكم deux cas كاو، donc انا باش نفسرهم لكم comme il faut. Donc اذا كان عندنا ال Q positif، donc في الحاله هذه كيفاش نجم نصور le champ électrique؟ Donc عندنا هذه le point O وعندي هذه le point M. Alors ça, c'est la distance نتاعنا. Donc انا نخدم لهنا، اذا كان ال Q نتاعي positif, alors le champ E باش يكون من خارج من ال point M, donc ماشي dans ce sens, ok؟ باهي، bien sûr هذا هو le vecteur I. Donc واذا كان le champ, la charge Q négatif, donc champ E باش يكون ماشي في ال sens, alors O M grand Q. Donc alors le champ E باش يكون ماشي dans ce sens. باهي، donc احنا لهنا شنو باش نصورو؟ Bien sûr, احنا قلنا انه le sens de E et F alors sont de même sens ou bien de sens opposé selon la charge au point M. Mais le sens de E مربوط بال charge au point O. علاش؟ على خاطر E donc égale à K Q sur OM au carré, porté bien sûr par le vecteur I. Ok؟ Alors, إذا كان bien sûr le Q positif. Alors, le Q positif, E et I sont de même sens. وإذا كان le Q négatif, E et I, alors ça, c'est le vecteur I, E et I sont de sens opposés. باهي، عرفناش احنا le sens du champ électrique منو هو؟ Selon la constatation اللي كنا نحكوا فيها انه la force F et le champ électrique sont de même signe. اذا كان Q prime positif, ils sont de signes opposés اذا كان Q prime négatif, ok, ou bien le Q اللي هي la charge au point O. Alors, les quatre cas possibles باش نصورهم لكم tout de suite. Donc باش ناخذ انا ال cas الاولاني. Alors باش ناخذ le grand Q positif. Alors, on a deux cas ici. Donc, إذا كان la charge Q placée au point M positif, donc, alors, شنو باش يصير؟ وإذا كان la charge Q placée au point M négatif, شنو باش يصير؟ Donc, tout simplement, باش ناخذ أنا لهنا, ça, c'est le point O et ça, c'est le point M. Ça, c'est la charge Q. Alors, Q positif, donc le champ électrique نتاعنا باش يتصور dans ce sens. Ça, c'est le champ électrique E. Bien sûr, le vecteur I ici. Donc, شنو قلنا احنا؟ قلنا انه la force F égale à Q fois E. Alors, إذا كان ال Q positif, alors F et E sont de même sens وال force نتاعنا باش تتصور هكا. Voilà. Alors, dans le sens où Q est négatif, bien sûr, ça, c'est le point O et le point M. Ça, c'est le vecteur I. Donc, ديما نخدمو dans le cas où grand Q est positif. La charge placée en O est positive. Donc, bien sûr, le champ électrique نتاعنا باش يكون معناتها toujours dans le même sens. Mais نخدم dans le cas où la charge Q placée en M est négative. Alors, Q négatif, donc F et E sont de sens opposés. Donc, la force نتاعنا باش تكون dans ce sens tout simplement. باهي. Donc هذايا في الحاله الاولانيه انه la charge Q est positive. Alors اذا كان ال Q نتاعنا négatif, donc ال Q négatif, alors bien sûr, on a deux cas, Q positif et Q négatif. La charge au point M, la positif et la négatif. Donc, ça c'est le point O et ça c'est le point M. Ça c'est le vecteur I. Donc, إذا كان le Q placé en haut, bien sûr, négatif. Donc, le champ نتاعنا باش يكون dans ce sens. Ok? Alors, et la force. Donc, احنا نخدمو dans le cas où Q est positif. Donc, Q est positif. Alors, لهنا E et F sont de même sens et la force F باش تكون dans ce sens. Ok? Déjà, عندنا لهنا grand Q, petit q positif et grand Q négatif, donc عندنا attraction. Alors, باش نشوفوا dans le sens où petit q, la charge placée en M est négative. Alors, ça c'est O et ça c'est M, ça c'est le vecteur I. Bien sûr, toujours le champ électrique est dirigé vers le point O. علاش؟ على خاطر nous sommes dans le cas où grand Q est négatif. Alors, et petit q négatif, donc bien sûr négatif par négatif, on a une répulsion. Donc, la force F باش تكون dans ce sens. Déjà, قلنا وقت اللي يبدا عندي le grand Q négatif, F et E sont de sens opposés. Voilà. Alors, نتعدى لل point الثانيه في ال rappel نتاعنا قبل ما نعمل لكم application صغيره. Donc باش نعمل لكم application في ال cours. Alors, champ électrique créé par deux charges ponctuelles. Créé par deux charges ponctuelles. Donc, alors, باش ناخذوا احنا deux cas. باش ناخذوا ال cas الاولاني où les deux charges sont positives. باش ناخذوا cas où deux charges sont de signe contraire. Alors, donc باش ناخذوا deux points. Donc, باش ناخذوا bien sûr احنا لهنا باش ناخذوا بال principe de superposition. اش معناه؟ باش ناخذوا une charge Q placée en un point M où لهنا عندنا un champ électrique qui était créé par deux charges, donc Q1 et Q2. Donc لهنا عندنا deux forces. Alors عندنا F1 et عندنا F2 sont لهنا عندنا la force résultante اللي هي grand F qui est égale à F1 plus F2. باش نعوضوا وباش نشوفوا شنو باش يعطينا. Finalement باش نشوفوا انه le champ électrique E égale E1 plus E2. Ok? Alors, أنا عندي le point M تاعنا هذه. Ça c'est Q1 et ça c'est Q2. Et bien sûr, ça c'est la charge Q. Alors, bien sûr, لهنا عندنا une force qui était créée par Q1 sur Q et une force qui était créée par Q2 sur Q. باش ناخذوا احنا le cas où les deux charges ici sont positives. Alors, شنو عندي لهنا؟ Donc, tout simplement. Donc, alors, deux charges ici sont positives. Donc, pardon, كيفاش يتصور le vecteur champ E. Donc, ça, c'est E2. Et ça, c'est E1. Alors, لهنا Q1 positif et Q2 positif. Mais قلت لكم selon le signe du Q1 et Q2, نجم نصور le champ électrique نتاعنا. Alors, le champ ici, E égale E1 tout simplement plus E2. Donc, لهنا, voilà, ça c'est le champ électrique E total. Donc, E égale à tout simplement plus E2. Voilà. باش ناخذ le cas où les deux charges sont de signe contraire. معناتها واحد positif et l'autre négatif. Donc ça c'est Q1 et ça c'est Q2 et ça c'est le point M. باهي, انا لهنا باش ناخذ ال Q1 positif وباش ناخذ ال Q2 négatif. Alors بما انه ال Q1 positif, donc كيفاش نجم نصور le champ électrique E1 créé par Q1؟ Tout simplement قلنا كي يبدا positif, donc يبدا خارج هكا. Et Q2 négatif, donc le champ E2 باش يبدا ماشي dans ce sens. Et bien sûr le champ résultant tout simplement هذا هو ال E total. OK? Voilà, E en M. Toujours E en M égale E1 plus E2. Ok? Voilà, donc هذايا هو لهنا ال champ électrique créé par deux charges ponctuelles. Bien sûr, راهو في les exercices باش نزيدو نطبقوا اكثر معناها عليهم des cas différents. معناتها مره ناخذ le signe نبدل، مره معناتها ناخذ même معناتها لهنا même valeur، مره نبدل، مره نضرب في اثنين، مره نقص، OK. واحنا selon les cas هذوك باش نخدموا les exercices نتاعنا، mais هذا هو ال principe. Bien sûr, انتم كان عندكم حاجه ما فهمتوهاش، donc ما عليكم كان تتصلوا بسبوره. اذا كان فما حاجه لهنا في ال cours ما حكيتش عليها، رانا باش نشوفوها في les exercices. Alors باش نخدم لكم une application في ال cours باش نزيدوا نفهموا بها اكثر، mais تبعوني على السبوره ان شاء الله باش نصلحوا des séries d'exercices على ال chapitre الكل، اللي هو chapitre الاولاني، donc في يحكي على loi de Coulomb et على champ électrique. Alors, l'application. Donc, toutes les charges électriques sont placées dans l'air où K égale à 9 10 à la puissance 9 dans le système international. E égale à 1,6 10 moins 19 coulomb et G égale à 9,8 newton kg moins 1. Une boule supposée ponctuelle est fixée en un point O. Elle porte une charge Q égale à moins 6,4 nanocoulomb. Figure ci-dessous. Alors, هذه هي figure نتاعنا. Donc, voilà, donc il y a le point O, on a une boule, donc porte une charge négative. Cette charge a été créée sur la boule par perte ou gain d'électrons. Calculer le nombre d'électrons perdus ou gagnés. Alors, احنا قلنا انه ال Q elle est négative. Donc, لهنا charge créée par gain d'électrons. Alors, N, le nombre ici d'électrons, donc Q égale à N fois moins E. Donc, N égale à Q sur moins E tout simplement. Donc, égal. Alors, le Q, c'est moins 6,4 10 moins 9 coulombs. ردوا بالنا على خاطر هي moins 6,4 nano coulombs. Voilà, بدلناها لل coulomb. Donc, ضربنا في 10 moins 9. Sur le E, alors sur moins 1,6 10 moins 19. Application numérique, vous avez trouvé n égale 4, 10 à la puissance 10. Ok, voilà, donc ça c'est n, c'est le nombre d'électrons. Alors, représenter le spectre électrique créé par cette charge. Bien sûr, à la figure اللي هو عطيه لي، donc يحبني نصور le spectre électrique. Donc احنا لهنا شنو قلنا؟ قلنا انه la charge Q elle est négative. Donc كيفاش باش يكون ال spectre نتاعنا؟ Est-ce que spectre, bien sûr, احنا في ال rappel توا ما حكيت لكمش عليه spectre، mais هكا باش نشوفوه توا في l'exercice هذا في l'application. Alors, لهنا le spectre, il se fait un spectre, donc tout simplement, définition, donc le spectre électrique, c'est l'ensemble des lignes de champ. Donc, l'ensemble des lignes de champ forme le spectre. Donc, احنا عندنا قلنا انه ال Q ici, elle est négative. Donc, ça c'est le point O. Donc, on a Q négatif. Alors, شنو عندنا لهنا؟ Voilà, donc هذوما هما les lignes. Donc, بدل ما Q négatif, donc le champ électrique كيفاش يتصور لهنا عندنا ça c'est, voilà. Ok. Voilà. باهي، donc اذا كان جات Q positif، راهو في ال sens الخارجين يبدا les lignes, voilà, les champs électriques. باهي. Donner l'expression du vecteur champ électrique créé par Q au point M situé à une distance d égale à 8 cm, le représenter. Donc, أول حاجة طلبها هي l'expression ومن بعديك la représentation. Donc, on applique direct la formule. Donc, Q, E en M, quoi est égal? E en M égale à K, Q sur D au carré porté par I. Alors, on a un champ électrique, donc لهنا vecteur, donc on a les propriétés. اللي هما direction. Bien sûr, la direction c'est la droite OM, sens, بما انه Q négatif, donc l'inverse de sens I, عكس I, et l'intensité ou bien norme, donc لازمني نحسبها. Alors, norme de E égale K, valeur absolue de Q sur D au carré. Alors, هو عطيني Q, عطيني D, on va faire une application numérique. Donc 9, 10 à la puissance 9 fois, donc valeur absolue de Q, alors 6,4 10 moins 9, ردوا بالنا خاطر هي عطية en nanocoulomb, donc sur 8 10 moins 2 au carré. على خاطر هنا عطيني la distance D en centimètre, بدلناها en mètre, ضربنا في 10 moins 2, bien sûr وعندنا ال carré. نعمل l'application numérique نتاعنا et nous avons trouvé 9 10 à la puissance 3 nano coulomb moins 1. Ça, c'est le champ électrique E. Alors, عطيني l'échelle 3 10 à la puissance 3 nanocoulomb moins 1 ou 1 cm. Or, on a 9. Donc, 10 cm ici. On a tout simplement 3 cm. Ok? Alors, ال sens عرفناه ولا direction عرفناها وال norme عرفناها، يكفي اني نمشي لل figure نتاعنا ونصور le champ électrique. Alors, قلنا la charge, elle est négative, donc alors bien sûr la direction, c'est OM et le sens, c'est le sens inverse de I. Donc باش يكون ماشي dans ce sens, باش يمشي tout simplement 3 cm. على خاطر شفنا tout simplement la norme لقيناها 9. Ok, voilà, donc لهنا بال l'échelle اللي عطيه لي هو. Alors voilà, donc ça, c'est le vecteur champ EM. Ok. باهي, la question numéro 3. Alors, la question numéro 4. Un pendule électrostatique dont la boule, supposée ponctuelle, porte une charge Q est placé dans le champ électrique créé par la charge grand Q. La boule du pendule prend une position d'équilibre au point M où le fil du pendule fait un angle alpha égal à 30 degrés avec la verticale. Quel est le signe de la charge Q? Sachant que la boule du pendule pèse 16 mg, calculez la valeur de la force électrique exercée par la charge Q sur la charge Q. Représenter cette force selon l'échelle, en déduire la valeur de la charge Q, en déduire le vecteur force exercée par Q sur la boule portant la charge Q, le représenter à la même échelle. Voilà. Donc, لهنا شنو عندنا؟ يحب يلوج هو على ال signe de la charge, est-ce que positif ou bien négatif? Donc احنا شنو نلاحظوا لهنا؟ فما une attraction. Donc بما انه attraction, alors Q et petit q sont de signes opposés, tout simplement. Ok, alors بما انه Q négatif, alors petit q باش تكون positif. Ok, alors, question اللي بعدها. Donc, sachant que la boule du pendule pèse 16 mg, calculer la valeur de la force électrique créée par la charge Q sur la charge Q. Représenter cette force selon l'échelle. Donc, لهنا يلوج على la force créée par alors créer la force électrique exercée par la charge Q sur la charge Q. Alors, احنا لهنا ما عندناش petit q. كان جا عندنا petit q, on va appliquer direct F égale à Q fois E بما انه عندنا ال E. Donc لهنا باش نخدموا بال condition d'équilibre. Ok. Alors, les forces exercées ici au point M, on a le point, on a force F ou on a tension du fil T. Ok. Alors, les forces نتاعنا نجمو نصوروهم. Donc, باش نخدم لهنا ولا bon نخدم على ال figure. Donc, بعديك تنصوروها بال l'échelle, juste هنا باش نعرف. Alors, ça, c'est P, F et bien sûr T. بعد تنصورها بال l'échelle, ok. Alors, لهنا باش نخدمو بال condition d'équilibre, donc P plus T plus F égale à vecteur nul. باش ناخذ l'axe OX ici, l'axe OY وباش نعمل projection. هذوما الكل شفناهم راهو. ماهيش حاجات جديدة. باش نزيدو نشوفوهم اكثر السنه ان شاء الله. Donc alors باش نعمل projection, donc باش نزيد نفكركم بها لهنا باش ما تضيعوش. Alors عندنا donc هذه هي le point تاعنا. Donc ça, c'est P, ça, c'est F et ça, c'est la tension T. Ça, c'est l'axe des X. باش ناخذ alors l'axe des Y هذا. Donc باش نعمل projection على OX. Donc على OX شنو باش يعطيني؟ بالنسبه لل P باش تعطيني 0، بالنسبه لل F donc باش تعطيني moins F، بالنسبه لل T, donc نفكركم بال alpha. Alors وين ال alpha؟ هذه هي ال alpha. Ok. Alors, T كي نعملها la projection على l'axe des X. Donc, شنو باش تعطيني؟ Alors, ça c'est T. هاي. Ok. Donc, bien sûr, واضح انه T ماشية مع ال X وعندنا لهنا c'est sinus. Alors, عندي T sinus alpha moins F égale à 0. Ça, selon l'axe des X. Et à l'axe des Y. Alors, à l'axe des Y, on a moins P. F, bien sûr, 0 و T. Donc, بما انه هذه l'alpha. Alors, ça, c'est alpha. Donc, عندي plus T cosinus alpha égale à 0. باهي, donc هو لهنا bien sûr يسال فيه على ال force F, mais انا ما عنديش T, donc لازمني نطلع T وبعديك نرجع نطلع ال F. Donc quoi égale T? T égale P sur cosinus alpha. عندنا l'alpha ou non? Donc alors عندنا l'alpha égale à 30 degrés, donc عطيني l'alpha, نجم نطلع tout simplement T ومنها هي نرجع نطلع ال F, ou bien ici T égale à M fois le P هي M fois G, ok, sur cosinus alpha. ونجي نعوض غاديك. Donc ال F à quoi est égal? F égale à T sin alpha, ok, donc qui est égal à mg sinus alpha sur cosinus alpha اللي هو tout simplement tangente alpha. Donc طلعنا T égale à mg tangente alpha, ال F, pardon, donc égale à m fois g tangente alpha. عندنا l'alpha اللي هي 30 degrés, ال m عندنا و g عندنا, نعملوا application numérique directe et nous avons trouvé F égale alors 9 10 moins 5 newton. Donc هو عطيني لهنا 4,5 اللي هي 10 moins 5 1 cm, donc tout simplement باش نصورها ال F هي 2 cm. Ok, bien sûr باش تجيني اصغر من ال vecteur E. Alors ça, c'est la force F. On va déduire la valeur du charge Q. Alors, on a une relation entre F et Q. Donc, F égale à Q fois U. Alors, norme de F égale valeur absolue de Q fois norme de E. Alors, valeur absolue de Q égale à norme de F sur norme de E. Ok. Alors, le F est 9, 10 moins 5 sur 9, 10 à la puissance 3. On trouve 10 moins 8 coulombs. Pour en nanocoulomb, donc qui est égal alors 10 tout simplement nanocoulomb. على خاطر لهنا donc لهنا alors باش نبدلوا من ال coulomb لل nanocoulomb نضربوا في 10 à la puissance 9. باهي, donc alors هذه ال valeur absolue واحنا قلنا انه ال Q, elle est positive dès le départ, donc Q égale tout simplement plus 10 coulomb, nanocoulomb, pardon, nanocoulomb. Voilà. Alors هذه هي ال question نتاعنا. نتعدى لل question الاخراني واللي هو en déduire le vecteur force exercée par Q sur la boule portant la charge Q, le représenter à la même échelle. Donc لهنا شنو يحب؟ يحب le vecteur force exercée par Q sur la boule. Ok, ويني ال boule نتاعنا؟ Donc ال boule اللي هي لهنا. Alors, d'après la loi de Coulomb, F Q sur Q égale moins F Q sur Q, qui est égal tout simplement moins F. Donc فين باش تجي لهنا؟ باش تجي عكسها وعندها bien sûr la même norme, donc ماشيه لهنا 2 cm باش تكون هكا. Déjà قلنا احنا عندنا une attraction. Voilà, donc هذه هي ال force Q sur grand Q. Voilà. هكايا نكون كملت ال rappel de cours avec une application simple. تابعوني على سبوره. كان عندكم اي استفسار ما عليكم كان تتصلوا باداره المنصه.